tal amigos de YouTube? Ahora vamos a hacer un video jugando American Rule. Vamos a intentar empezar desde cero. Ver, aquí está un poquito el volumen porque está demasiado alto. Vamos a intentar hacer un perfil nuevo. Aquí lo voy a dejar así. Javier Hernández, así. O le vamos a poner mejor Andy Gamer. Y pues aquí vamos a buscar el personaje que queremos elegir. Vamos a ver quién tiene más cara de... Este parece a Fernand. Se parece a Fernand. Vamos a elegir otro tipo ahí. O sea, que sea igual a yo, atractivo. Y este con un pollo en la cabeza. Vamos a ver a quién elegimos. O sea, vamos a llevar este barbuchín, igual que yo. Diseño de camión. Mira que este rojo la mayoría se lo llevan. Voy a llevar este otro rojo. Logo de la empresa, no vamos a elegir mucho. Me gusta esta ruedita. Y idioma español, dice por favor, dice el nombre de la empresa, cómo se va a llamar la empresa. ¿Cómo se va a llamar la empresa? Le vamos a poner Praga. Ahí. Praga ZT. Ahí. Pues ahí lo vamos a dejar para no estar. Y pues vamos a crear el perfil, a crear aquí. Le damos a jugar con teclado. Vamos a jugar con teclado. Bueno, yo voy a jugar con teclado. Automático simple, secuencial, automático simple le vamos a dar. Para girar dice flecha a izquierda y todo ya. Bueno. Finalizar asistencia de configuración. Le damos y pues vamos, ahorita vamos desde cero, perdón. Vamos desde cero. Y ahí se selecciona las ciudades. Vamos a una ciudad. No sé si podemos elegir cualquier ciudad. Dice selecciona la ciudad como Los Ángeles. Vamos para California. Vamos para Los Ángeles, California. De shopping. Nos vamos de shopping. Pues ahorita creo que vamos a empezar con un camión freestyle. Vamos a intentar luego de eso ver si podemos sacar un préstamo. Hay que saber que el banco presta primero y después el pagón y todo. Entonces, como pueden ver, ahí está bienvenido a American Tour Simulator. Continuamos, le vamos a dar ahí en el centro, que no han visto, no le damos ahí. Bueno, le vamos a dar enter. Pero sí que vamos con un camión, o sea, vamos a trabajar para una compañía. Vamos a trabajar ahorita de, como quien dice, de camionero, pero de mozo. Sí. Y pues, lo importante es ir creciendo. Vamos a intentar después sacar un préstamo y pues ver si compramos otro carro y que sea propio, trabajar para nosotros mismos. Esa es la idea y ojalá que todo salga bien y pues ahí vamos a empezar. Dice pulsa E para arrancar. Okay. Está este carro un poco. Mira, yo la neta le dije el carro ahí me está dando el tipo. Oye, este tipo que hace ahí. Oye, tipo, ¿qué clase de trabajador es ese? Está sentado. Bueno, vamos a sacarnos nosotros, nos metemos adentro y pues dice aquí, le damos este espejo, no, creo que no me parece muy bien ahorita. Lo vamos a quitar. Le damos, vamos a sacar este cambio que está. Siempre hay que tener en cuenta que estos giros, acuérdense que no todos los giros salen bien, excepto los pequeños errores, y los giros los pueden mandar para la chinga. Entonces
Bueno, aquí creo que vamos a... Oye, aquí lo vamos a cruzar con el verde. Oye, en consecuencia de que nosotros vamos a... No sé qué hay aquí. Entrar. Le damos a entrar. Dice que personaliza configuración, oferta, dice oferta de nada. No sé, quiero ahorita es trabajo, quiero trabajo tipo. Quiere salir de concesionario. Esto no sirve ahorita, no sirve para nada. Oye, vamos a... O sea, yo lo que ando buscando es trabajito. Necesito un trabajo. Puta madre. Lo que vamos a hacer es ir a configurar el carro. No te está explicando todo. Ahí nos está explicando ese que presione F1. Este es como un start. Dice que presione F1. Dice para pausa, F2, enciende apagado. Ahí los está enseñando todo ya. Ok. Para hacer el zoom. Ahí lo que necesito yo es un mapa. Cuando dice ya estamos listos. Listo. Ok, F5, F6, está bien. Estamos bien. Ahí estamos bien. Vamos a dar ahí. Oye, que tanto chingas que no se lo puede mirar. Los alumnos la línea roja nos lleva seguramente para... la línea roja es como un refugio, como un refugio, todo eso. Oye, aquí ya me pasé. Voy a meter mejor adentro. Ahí salimos. Oye, pero qué chinga con esa F1 este tipo. Vamos a... Mira, no sé por qué chinga tanto. Dice que ratón, que no sé qué. Aquí abre la descripción del trabajo, se dan 6. Ahí está, sí, está bien. Sí, está bien, vamos a darle bien. Todo, entonces aquí, continuar. Esto es como una aplicación, cerrar tutorial, bueno, por fin se cerró eso, puta madre. Otra, todo preparado, listo para salir a la siguiente ruta. Sí, estamos listos. Ya, por favor, ya. Gracias, ya me ayudaste mucho. Y pues aquí esto ya es para hacer mover asiento y todo eso. Bueno, chicos, nos vamos a hacer un giro acá que es necesario con este carro vamos bien, espectacular. A veces desde afuera pueden hacer los mejores giros porque cuando uno va adentro no tiene la posición muy bien porque por el vagón que es muy largo, no sé, ese es el problema que tenemos, pero a veces con el número 2 pueden salirse del carro y pues, hacer lo que hice ahí. Creo que sale un poco más. Tengan cuidado en los semáforos porque le ponen multa y eso es complicado. Oye, no sé si está en rojo, ahí está. Ahí creo que está en rojo. Si no, ya va a pitar seguramente. Miren cuánto ando de dinero, ando $1,500. O sea, no me gusta ni para agua. Ahorita vamos a ir a ver qué podemos hacer, alguna misión ahí. Pues vamos para la misión. Oye, frena, güey. Menos mal que este carro está con todo. Tiene bueno los frenos. Vamos a esperar que se ponga en verde.
porque el viaje es largo. El viaje es largo. Tenemos 4 horas de trabajo para llegar. Y bueno, ahí está en verde, como pueden ver, le damos. Ahí metemos tercera, cuarta, quinta y pues ahí está 18 velocidad. Y arrancamos con todo, pues. Ahí pueden ver por el retrovisor que no viene nada, pueden ver allá por el otro, no viene nada. Siempre pendiente aquí porque aquí está en rojo y esto nos puede causar un accidente. Oye, pero ahí está bien. Por poco y me paso. Vamos a ver cómo quedamos ahí. No, que mira ese tipo. Mira ese tipo. Wow. Está calidades con ese carro. Pues algún día voy a tener uno de esos. Bueno, le damos y seguimos. Bueno, en el juego va. En el juego. Aquí es mentira. Bueno, en el juego vamos a ver. Oye, vamos. Y pues pensé que eran semáforos. No son unas letras que dicen bar. Bueno, me dan ganas de quedarme ahí y echarme unas piernas. Aquí sí se semáforo. Cuidado. Oye, pero este carro frena muy alto. Vamos a acelerar un poquito más para dejarlo a la medida correcta. Ahorita no tenemos carro. Este carro es de que andamos trabajando para una empresa, entonces tenemos que comprar nuestro carro y todo eso. Ahora está en verde, arrancamos y nos vamos. Nos quedan 3 horas de camino para poder llegar a nuestro destino, que esta carga tenemos que ir a dejar. No sé cuánto me van a pagar, no me fijé si me van a pagar o es de gratis o es de no sé. Pero la carga tenemos que llevarla a nuestro destino. Ahí están arreglando la calle, hay que tener cuidado porque este es el problema, que cuando nos aceleramos, por ejemplo, ya me ha pasado que acelero mucho y después no puedo controlar el carro. O sea, este carro es difícil de controlar. Como pueden ver ahí, allá viene un carro. O sea, si me cruzo y el carro me pega, a mí que me dan que me pegue. Aquí hay unos stop, están en rojo. Como pueden ver, ahí va frenando. Ahí frenamos y creo que quedamos como que empieza, wow, quedamos bien. Bueno, está muy largo. Y pues ahí viene otro. Ahora arrancamos. Se tira un mundo para hacer el arrancón, pero bueno, estos carros ya agarrando aviada es peligrosísimo. Agarrando aviada porque el problema de estos carros es que no los puedes controlar porque tienen un vagón muy largo. Entonces se recomienda ir un poco bajo de velocidad, aunque hay tareas que nos van a tocar que tenemos que llegar a tiempo. Pero sucesivamente todos vamos aprendiendo un poco. Yo no puedo la gran cosa, pero pues ahí por lo menos hay que hacer el intento. Entonces, bueno, ya vamos llegando. Vamos a llegar a ver si es que vamos a dejar esta carga o qué pasa ahí. Aquí frenamos y nos vamos a meter ahí para ese lado, para la derecha, donde está la banderita roja en el mapa. Como pueden ver ahí a nuestra derecha, es el objetivo. Eso es el objetivo para los que no saben, porque hay muchos que no saben. Entonces hay que estar pendiente ahí. Y pues creo que ya se va a poner en verde. Ahí está. Dale, papá, dale. Que yo voy para otra parte, yo voy para otro destino. Aquí giramos. Siempre este giro hay que hacer un poco largo por el vagón, entonces pega. Entonces el problema es cuando encontramos a otros acá. Dice que presione F5 y no sé, etcétera. Aquí nos vamos a meter. Siempre tranquilo. Como pueden ver, ahí está donde creo que vamos a dejar el remolque. Y pues aterrizamos a nuestro destino. Aquí le damos enter o intro, como tengan en la PC,
para dejar el camión. O sea, pero este carro se va para atrás, no le puse freno a mano. Entonces aquí enter, ahí nos manda y le damos aquí donde dice lo siento, voy deprisa, le damos y luego continuar. Como pueden ver ahí, pues excelente, dice misión calidad, misión, qué bárbaro, dice, qué bárbaro tipo, sos la mera madre, ¿cómo hiciste eso? No sé, dice nivel 0, nivel novato, o sea, un nivel bárbaro que llevamos ahorita, pues, el mejor nivel novato. Sucesivamente aquí vamos con todo. Dice que creo que gané 466 experiencia, creo que son 9 minutos, recompensa base, 3% de experiencia y de dinero 466. Qué bárbaro, qué bárbaro. Bueno, y para la bolsa ya vamos. Bueno, muchas gracias chicos, vamos a dejar este video aquí y de acá vamos a seguir con el otro video. Gracias a todos.